Chwng mwnai Changkulu no tini chubana phaijak, A Secret Life Diary Kokborok team ni hoite. Mwnai nini sorirok bobo hai tabuk? Mama, maida. Amte kosto da wngkho nini yakung samani rok? Saya. Tai kisa khe hamkha. Hamkha. Himba, himba. Khe Changkulu nono chubanai rokno nwng tamo kok kwcharna muchung tamo? Belai no hambai. Chwng joto saimano thangnai salo mwnai Changkulu baibya thutai sak dukhu mankha eba yakung baithangkha hwnwi. A bagwi mwnai Changkulu tabuk doctor naijana bagwi rang kwrwi wngma bai bono nogo phirogwi tubukha. Tei mwnai Changkuluni yakungo tabuk bonaji bitirok bogwi tongo, je borok bai baithutaio a borokno tabuk joto naikolwi tongo mwnai Changkuluno. Bini je manmatwi kha khwlaio jotono kahamno wngnai hwnwi. Tei chwngbo mwnai Changkuluni kok khwnai belai khairogo, a bagwi thangnai sal 22 April o A Secret Life Diary team tei logi tongo Gonda Twisani YTF, Bojendra Tripura, Omir Tripura tei logi tongo Ranjan Tripura, borok kwtham YTF ni wngwi jotono pal baksa khe mwnai Changkuluno thangnai sal 22 April o chini je manmani chubalaikha. Tei bwskang jora norokbo mwnai Changkuluno chubana muchung tongkha chini Google Pay eba Paytm number display o rijak, o jaga 1 taka khaino chuba khe chini bagwi belai kotor kok. Tei norok jodi mwnai Changkulu tangwi sak hamya eba bahai khe yakung bakhe abo saimana muchung tongkhai description box o full explain video link rijak, o jaga habwi naidi kaham khe saimanai. Phaidi tabuk chini tinini main topic o. Puila mwnai Changkuluni sak hamya wngmani kokno khwnai eba nugwi kwbangma borokno Changkuluno khairokjak laikha, a bagwi chini A Secret Life Diary team member mwnai Changkuluni bini ama bai contact khaikha. Aphuru bini ama sakha, "Mwnai ang ba tabuk samung se khlaimaya wng tongkha, ani bwsa Sonjini logi mangse mwrwgwi ma tongo," hinwi Changkuluni bini ama sakha. Tei aro Sonjit hinkhai bini mungsoi nickname hinkhai Changkulu. A kokno khwnai chwng uansukha, au, samung khai chanai borok salsa samung khaiya hinkhai chana rang kwrwi, a kokle kubuino. A bagwi thangnai sal 22 April o A Secret Life Diary team member nini ani hamjakma mari tei waisa yapharna bagwi mwnai Changkuluni aro thangwi sogwikha, je chini manmatwi chubana hwnwi. Chwng tabukno Changkuluni nok gana o sopaikha. Thangwi tongo. Sarik bo wngwi thangkha, sanja wngwi thangkha. A Secret Life Diary Kokborok ni team ni hoite chwng thang tongo. Chwng thik jaga o sopaikha tabuk. Changkulu chwng nogo thang tongo. Tabuk bongni nogo kanai chwng. Omo wngkha Changkulu songni nok lama. Chwng Changkulu songni nok bisingo hapnai tabuk. Nuka o berai di, himni. Aboni ulo chwng Changkuluni nogo thangwi sogwi khe chini phaichingni je manmani borokno mairum bosta kaisa tei dal rok riwi kabukha. Chwng mwnai Changkuluno mairum twnwi himani tabuk bisingo dai rwnai. Omo khe dail. Aboni yagulo chwng mwnai Changkulu bai kisa kok saka tei bini ama bai bo kaham hamya kok salai phaikha, norok bo nai nai di. Chwng tabuk Changkuluni oro phai sopaikha. Mwnai Sonjit de wngkha mo Sonjoy. Mwnai Sonjit ni oro sopaikha chwng tabuk. Mwnai nini sorirok bobo hai tabuk? Mama, maida. Amte kosto da wngkho nini yakung samani rok? Saya. Tai kisa khe hamkha. Hamkha. Changkulo nono chubanai rwno nwng tamo kok kwcharna muchung, ang borok tamo. Belai no hambai. Hwnkhe kakino swngna muchungo bono, bono bithirok bogwi tongmani babu, mane bobo hai hoda holi. Kam paikhe si, kam paikhe si, kwlwi bwsano no thikhe tangnani. Kaisa holi chukya, hwnkhe tini no hoite khe taisa holi kha, bo taisa kaham kwrwng khe no bini mwnai se mui kok rok saui gan rok khai kwrwngwi tongkha. Tini khe tai kisa bini sori susto rwngkha ta, tukuri bo rikha. Emne bithi bokmani koi din hai rwngkha bithi bokmani? Bokmani hwnkhe bo din bo koi tongmo. Budbar, budbar. Budbar o bok khaio mwnai. Bono je bithi bok khaimani hwnkhe khwna hwnkhe taisa bok khaina kok ta. Khwna sonibar khulogwi. Mairok le kaham khe no chai mano na? Hinkhe chini team ni bwkhaktwi mwnai Changkulono nini ani chwng jotoni hamjakma mari je manma twi chubai kabukha, tei tabuk sarik salbo thang tongo 5 PM, watwi bo phaina nai tongo, a bagwi chwng bo phirok laikha. Tabuk chini team ni bwkhaktwi norokbo chikonsa kok khwnai naidi. Chwng mwnai Changkulono tini chubana phaijak, A Secret Life Diary Kokborok team ni hoite. Bono chwng mairung ri phaikha tei dail ri phaikha. Omo hai kheno ulo rok bo teibo chubanai, jeswk chubai mansak. Bono nugwi belai kha khamkha chwng. Thongoro kwlaijak nugwi mwnai Changkulo. Bono swngmani nwng hoda holika hinwi swngmani kisa kisa holika hinwi sao. Abono norok bo jotono bono jeswk chubai mansuk chubadi, je Google Pay number rijak, aro o chubai mankhe chubadi, nogo phai chuba mankhe chubadi, jotono no koina muchungo amswkno. Hinkhe chini phachingtwi amswkno jodi norokbo mwnai Changkulono khairogwi tongkhe, thangwi chubakhe belai khe chanai, borok tabuk belai khe lukuni chubachu nangwi tongo. Eba norok chini phachingtwi phano pal baksa khe chubana muchungkhai display o chini Google Pay eba Paytm number nugwi tongna, aro norokni muchungmani 1 taka 2 taka je muchungma rohorwi mano, eba norokni hamjakma je chajakmani rohorkhe belai khe chanai. Tangwi hinkhe chwngbo tabuk amswk phatsa khe thangwi naimaya, chini team member ni bisingo baksani office suti maya eba baksani khe exam choli tongo. Abagwi chini team tabuk jotono janjani study eba office o focus khailaijak. Chwng twrwk twrwk mwnai Changkulo bai bahaino teibo bwskang salo thangwi malainai. Aboni bagwi je tabuk present jorao bini chaui tongnani je chwng chubai mansak joratwi chubakha. Tei sudu amswk simiya, thangnai sal 22 April o chini logi tongo Gonda Twisani YTF team, Bojendra Tripura, Omir Tripura tei logi tongo Ranjan Tripura. Borok kwtham bo haino mwnai Changkulono belai khairokjagwi borok direct mwnai Changkuloni nukhungo thangwi chubakha mairum bosa thaisa. Sudu amswk simiya, o takhuk chwng phirokma jora mwnai Changkuloni bini amano tei 500 eba 500 taka yapharwi kabukha. Direct kok sana thangkhe mairum bosa kaisa tei rang 500 chubakha Gonda Twisani YTF ni team o takhuk chwng. Nainaidi norokbo o mangpilino. Olo phaina phain do, chwng nana nini yakung hamjadi do. Nakhuna ma se hin tongo. Tu sama nako haja thokoi mela. Aphorya kho tabo, aphorya kho do. Je dina ham, ang aphor berai rok pheno bujikha. Tei bisiya, tei 2 mas jora tongdi do. Yakung hamrogoi ang nono nwng boro jaga thanai, ang nono aro twlain thanai. Nwng hamgadi do, kam khai. Aphorya kho tabo. Ano phone number rok lardi. Bo je dina ham, ang bono borok ronai. Gari lawi. Hinkhe norok tini nugwi mankhana jotono jani ja mansak mwnai Changkulono chubalaikha. Tei norokbo mwnai Changkulono kisaswk rina muchungwi chubana muchungkhai thangwi chubakhe chanai eba chini phachingni phano Google Pay eba Paytm number twi rohorwi mano. Tei phaidi jotono Tiprasa bisi rimai phano 1 taka khai phano chubalaino mwnai Changkulono. Tei chwng last kok abono sanai, chwngbo chini je mansak chubakha, norokbo haino chubana muchung tongkhai norokni je manmani 1 taka, 2 taka, 100 taka phano thangwi chubakhe abono belai kotor kok. Tangwi hinkhe mwnai Changkulo je tini nogo mai machaya phatar phatar hotel o thangwi mai chai tongwi bo koidin abo haikhe chai tongmanai. O kokno uansugwino tabuk mwnai Changkulo bini nogo bini ama babu bai tongo. Hinkhe chwngbo chini je manmani mairum phano rikha, abo haikhe borok samung khaya karwi phano chai tonglaikha thung. Hinkhe norok bo haino o jaga norokni kisa misa chubachu mankhe belai khe chanai. Mwnai Changkulu je sak hamya sak jora twi bini ama bo haino samung khaimaya, a bagwi borok ta belai khe rangni bagwi problem tei chana bo haino problem no hwnwi mano. Hinkhe amtwi jorao nini kisa chini kisa mankha hinkhe mwnai Changkulu bini ama bo haino mwnai Changkulu no gana tongwi kaham khe naikolwi tongmano. Buma gana tongmani tongmani tei kisa juda wngo. O kokno norok bahai wngjak ang saimaya, haiphano ang khoroksa Tiprasa wngma bai joto Tiprasa no o kok saui naimani. Tei norok ani o kok samani chajakya wngwi tongkha hinkhe nakardi, ang bo saimaya norok je ani amtwi hai kok samani bagwi chajakya phano wngwi mano hwnwi. Jodi ani kok samani chajagwi tongkha hinkhe o video no kaisa share khe rwdi, tei joto Tiprasa no ro o video sogwi khe chwng belai khe happy wngnai. Tangwi hinkhe joto Tiprasa no thansa khe khoroksa tei khoroksa no support khai tongkha hinkhe chini Tiprasa kunu jaga ma chaya ma nwngya eba problem jwngjalni bagwi kwlai tongna nangglak. Salsa chini Tiprasa nwng ang chikon chikon support khaimani bagwino kuchugo phano kai mano.